Adelãwo ƒe dometɔ ɖeka nye ya ƒo nu kɔ ku ɖe egbemelã aɖe ŋu si ke woyɔna be egbeha alo bush pig ye yevuwo gblɔna. Ta aƒo nu kɔ ku ɖe ezazã ŋu ale wozãnɛ to mɔ vovovo nu especially alo kɔ ku ɖe eƒe aɖu ya ke nele nume nɛ alo ha egbeha nogo ko ta ele nu fia ge akɔ ku ɖe eŋu. Ame aɖe lia ɖeko wosii ko gake menya emɔ ya nu wozãna gbehawo le o alo hawo le o alo mɔ ya dzi wotona o. Ta ŋutsua ele nu geɖe fia ge kɔ ku ɖe eŋu eye ee vevie kɔ ku ɖe eƒe aɖuwo alo nu ya ke wòwɔna ko le gbe me. Ŋutsua ŋutɔ hã le eƒe nuƒoƒo mea, edze agbagba lé egbehawo vovovo. Aɖua míeyɔnɛ be tso. Ehametso ye. Fifi laa tso yea, biabia si be dɔ ka wòwɔna. Etsoa ekɔ gblẽ nu na agblẽ nu le ame ŋu. Eha mekena nu léna ame o. Ekema ɖe wòŋua du to ame ŋu. Ne eŋu du to ŋuwò nenema, etso yawo ye wòkɔ le lãwo gee ko be ha le ame, eha meléna ame o. Mía tɔgbuiwo gagblɔ be eha nenye be ame ɖe ƒoe do la hafi wòate ŋu agblẽ nu le ŋuwò alé wò nenema ko. Gake ya manɔmea, ye hã kpɔ wò koa, esisi megbɔ. Ta nenema eha wɔna dɔe ma ye tsitsiawo gblɔ na mí. Yo, ne ame ɖe nye adela tsitsi te wu ha ɖe tawo da ɖia la, wokɔna ta kɔ wɔna ade na amea. Biabia se leke wowɔna adee? Wodzina eze ɖeka ado ama ɖe eme akɔ hata la kɔ da ɖe zea ŋu naɖo afɔwo dzi. Ekema adela tsitsi yi ke kpɔ nuteƒe kpɔ aku tsi awu ŋuti wòkɔ wɔ ade na wò vɔe. Emɔ mawo ŋu nye hã menye to ye ma. To mawo hã menya menya nue ma. Woaƒoe do ne yi gbe mea, ekema ha lɔ ge le gbe me. Amewo nya nu abe esɔ kple wo katabu do woe ma be wòa ne yi ɖe gbe mea eha koe alɔ. Ne nuwɔlawo ka nua, kuma wonyana le be wowɔ ame ya ehawo ƒo doe ta wòyi gbedzi megbɔ o. Nu li woawɔ ye nye gbedodoɖa wodona. Ame tsitsi yi ke da ade kpɔ nye ame tsitsi lia wokɔna wɔtsi kple tre yeye akɔ do gbe ɖa le mɔ gã dzi be eya tɔgbea megadzɔ asɔ gbeɖegbeɖe o ta alea yewo se eya ta nenye be ele teƒea ke ne netsi ɖe adela da ade ne eva yi wu lã ya fifia kafla lã meli ʋɔ kplɔ wò ɖo elã tsitsie. Ta luʋɔ kplɔ ɖo ta ale be adela tsitsi bubu. Ye ma gblɔm mele be nàƒle ze ɖeka. Wò ame yi ke wu la, aƒle ze ɖeka. Wokɔna ee babaŋtsi be makpa kple aviayi makpa ye woado ɖe ezea me. Aɖo afɔ lã ta la dzi woaku tsia akɔ wu ŋutiwò kɔa wowɔ ade na wò vɔ ye ma. Ye meŋɔli ɖeke magakplɔ wò ɖo. Nu sia nu ayi edzi bɔbɔe ɖe gake ya manɔmee la, gasiagame kloe anɔ Egodo nu yewo tɔgbi alo anɔ anɔ drɔ̃e ƒom ŋkume nɔ sɔ kple be ye gbɔgbɔ kplɔ wo ɖo. La lé nu magalé o. Ezu adela tsitsi la lé nu magalé o. Miate wɔ ŋusẽdɔ ɖe sia ɖe naɖu dzi. Aɖu dzi petee. Le gbea mele fia mele dzidziaƒe hã koŋ o. Fia mele wole. Ok. Hi. Gbemu wole. Eh, adela menyo. Ta be kuɖiwuia la meyi gbe me la, metsina wo me mɔ. Metsi mɔ na wo fi yiwo ke nye etɔgowo me etsi le fi ma wo la, womlɔna eme alo wonɔ tsatsam zã wote ŋu gena ɖe ame ɖewo me agble dzi. Woagble agbeli loo, makani loo alo abladzo. Gãgã mi kple wo mi do goa abe kokoko míawo koe nye ŋusẽtɔwo bubu ta míɖuna wo dzi. Ehã egbeha ɖewo kuna ekuna anyigba. Ne eku anyigba ya kpɔna nuɖuɖu le eme. Ta ne nya ɖo fifia ko ne nya kpɔ be wonya enu ɖe nya ku anyigba koa, míawo míenya ŋuti ko nakpɔ be afɔteƒe kple ebe nukuku kple ebe nuɖuɖu ko nanya be ye. Eee ate ŋu nɔ abe ƒe blaeve vɔ atɔ̃ alo ƒe blaetɔ̃. Meɖe kuku be le nye gbeha wuwu me la, mete ŋu wu gbeha abe ɖekaɖeka blaatɔ̃ le nye adedada me. Medzrana akpa gãtɔ teƒe, menana nɔvi nɔvi vovovowo. Eye gbe ɖeka hã meyi la, metɔ ɖe teƒe ɖeka mewu woame asieke. Enye lã sugbɔ gbemagbe ta míedzrae tso míaƒe dua me kaka yi du susɔewo ƒete me hafi mína nɔvinɔviwo, mía ame tsitsiwo hã wo eka na wo si. Edzɔ edzɔ dzi nam ŋutɔ. Yehowa akpe. Ye ma miɔ ŋutɔ miese tso adelã la ƒe nu me. Egbeha alo gbemelãwoa, be eɖewo melã ko wonye o. Woli gakea wonye gbɔgbɔ le woƒe ɖokui si. Ne wonye be wometi wɔ woƒe kɔnuwo na mi alo wɔ kɔnu na mi oa, ke e atrɔ zu nu bubu. Nu ma ta adelã aɖewo yina gbedzia, wometi gagbɔna vana aƒeme o. Zi geɖe míesena.